Hello, sopite ho, nadam jing u hinam? Tunin jong thusim khat ana ngaikhom kit utin. Thusim kan sei sunga seikhel seival kihetthem to diuvin kahung tao masan, ale tun thusim chu ana ngai pan tau hite. Kaloi mi khat toh hin kholin kaga che lhonin. Hiche kakhol chena lhon a chun kahung vaitham den lhonin ahile pung che dungjuiyin pung 4 ana lhatan, chuphat in keini jong kakhojin lhon ding kahet lhon phat in, bai, khojin masangin che loi te tin kahung kihou lhonin, tichun kahung kile lhon tan ahi. Keini jong kihoulim togom in tichun kahung hung lhonin ahile pung che dungjuiya chun pung 4 makhai ana valin pung 5 ana lhago tan ahi. Kho jong athim chet chut tan. Hinlah kho vang chu phatah in athim lha naipon ahi. Hitichun keini jong nomtah in kakihoulim lim lhonin, gari chu kan tol lhonin kahung hung lhonin ahile, keini nung langa kona chun gari neo khat na hung mi khat hin overtake hin bol lhonin kamasang laitah lhon a chun tichun ahung lhai tan ahi. Tichun keini jong hiche gari neo nung chu kajui lhonin tichun kalhai lhai lhonin ahile gari neo chu hetman lou kah in lampi akon lai khat in ahung accident tan ahi. Chuin keini jong gari a chun kakum lha loi chel lhonin kadel phe lhonin kaga ve lhonin ahile gari neo hin tolpa chu akiha sukha thim in ahi. Vangphat umtah chun apang vel a chun mi jong ana um chet chun in chuphat in chupet tah chu gari adang aum lou jeh in chun kaloipa toh keini car a chun hospital langin aganna thei chan in kapu tauvin ahi. Keini jong kalung hon agim lheh jengin gari sunga chun hiche akisukha pa chu akisat sat jengin ahi. Ana ana in chol le nangin hospital chu kaga lhung tauvin emergency ward in katol lut pai uvin ahi. A phone chu kala lhonin keini jong phone chu kave lele lhonin ahile anute inkote number dinga kagel khat chu ka call lhonin thu kaseipeh lhon tan ahile inkote jong chu alung u adong thei lheh in hitichun hospital mun lang hung ding chun kakihou tauvin ahi. Keini jong hitichun a inkote hung kah in tin hospital chun kaboipi lhonin, a inkote hung phat in a inkoten kipa thu keini chunga aseiyin, keini jong chulai a chu umden thei kahi lhon lou jeh in chun keini jong kile lhon tange tin kahung kile lhon tan ahi. Keini jong car sunga chun gari tol pumin thil umchan dan ho chu kakihou hou lhonin nommo kasa lheh jeng lhonin ahi. Ka car sung lhon chu thisan amat deh duh jeh in chun car wash na khat in sop pai te tin kakihou lhonin ahi. Hitichun kahung hung lhonin ahile mun thip lai khat kan phah lhon phat in ka car chu start hung thih in hung tang chot tan ahi. Chuphat in keini jong lungdong tah in kaum lhon tan ahi. Chuin keini jong car a konin kakum lhonin car chu aboi lai khat um ham tin kavol lele lhonin ahile aboi imacha um kit pon ahi. Chuin khatvei ga try kit inte tin start kaga bol kit in ahile ahung kai tan ahi. Chuin katou lut lhonin kahung kitol kit lhon tan ahi. Keini jong kahung lhon le gari sopna mun khat kan phah lhon phat in gari chu kakham lhonin hiche lai chun thisan ho, thil ho jouse, anen ho jouse chu kan sop lhonin ahi. Kasop pet lhon a chun gari sop ma pangpa chun eive ve jeng lhonin kasop chai lhon phat na che ding kaga kigot lhon le kakom in ahung nai in, injo langa chu nangni seh seh bou nahung lhon ham tin eihin dong in ahi. Chuin kei jong, keini seh seh bou kahung lhon ahi, ipi ti ham tin kadonbut in ahile lungdong tah in eihin ve lhonin, ima ti dih ha chu, nache thei tai e tin, chuin keini jong ima a gel seh seh louvin kahung kile lhon tan ahi. Kei jong kaloipa kan thah in, chuin inlang kahung kilen gari chu kangan, kangah chai phat in bu ho kanen kakineh doh in, kaneh chai phat in tichun bol thei thei kabol in, kakhop jeh in chun pung 10 makhai ahung lhah lhah chun kakimut tan ahi. Jan in kamang sen, kamang in hiche gari a chun kana touvin, ka gari touna anung langa chun suna akisukhapa, gari neo a kisukhapa chu ana touvin, amit amai ana dang deh duh in mithi mel ana pu tan ahi. Chuin kei jong kati jan, gari a kona chu potdoh ding katia, kot kahon le kot chu kahong thei mong mong tapon ahi. kot kihong thei louva, vahdoh thei louva, tijatah a car sunga ka um jing lai in, hiche bike na kisukha pa chu ahung nai, ahung nai, ahung nai in, ka tahsa chu ahin tong khan ahile, ka tahsa pumpi chu ahung vot in, ka chat thei tapon, chuphat in kahung kati jou val in kahung peng in ahile, kahung peng khang tan ahi. Kei jong ka mang chu lungdong tah in ka gel in pung ka ga ven ahile, pung 1 makhai ana lha tan ahi. Chuin kei jong ka jun so in, polang in jun than ka chen. Jun ka thah chai a, room lang lut ding tia ka kigot lai tah chun, ka car lang, ka car kingahna lang chu ahung poh lah jeng in ahi. Chuin kei jong ka kihei in, gari ka ngahna lang chu lungdong tah in ka ven ahile, ka car chu ka ngahna a kona kal khat ham ana kimatol chu kahin mu tan ahi. Chuin kei jong lungdong tah in ka ven ahile, gari kingahna chu iti kimatol, kinungtol jongle mun chamlai asuhkhah thei aumlou jeh chun khoh kasa deh pon ahi. Chuin kei jong room langa lut ding katin kahung lut tan ahi. Kei jong room sung kahung lut phat in gari chabi kalan, gear neutral a kakoi kha ham tin ka ga ven ahile, gear chu neutral a ana kikoi lou kahe phat in, chuin kei jong ima ti ponte tin gari kot chu kahin kha in, kahin kam in, kahung kile kit tan ahi. Kei jong chabi chu kakoi in, imut ding katin lupna chung chun kakaldoh in ahile, pasal khat nat gim hesoh tho a, thi ding kon banga haihu len tahtah a ahai husan gin chu kahin ja tan ahi. Chuin kei jong lungdong tah in kangai in ahile, ka gari umna lang chu ahi tan ahi. Chuin kei jong ong hom kah a, ka gari umna lang chu kaven ahile, mang phelphul in, lhavah noi in, ka gari asunga mi khat vom letlutna ana tou chu kahin mu tan ahi. Chuin kei jong tija pumpum in kamitlha kahisan, kamit chu kaga noi in kave phat ahile, ana um kit tapon ahi. Chuin kei jong lungdong tah in kagel in, ka imut so ta chun ahile, kalel toh ahile, kimut doh ding ahi katin, lupna chunga chun kaga imut lhan ahile, ka car chu akihon gin kahin jan ahi. Akihon gin kajah jou jou chun akikha gin kahin ja kit in ahi. Kei jong husan gin chu kangai in ahile, keng khonung khat hin ka gari chu avel lele bang khun kahen ahi. Chuin ka gari kot chu khatvei le kihon a, khatvei le kikha a, khatvei le kihon a, khatvei le kikha a, hitia agin chu kahin jah jah phat in kei jong kalungdong in kaven ahile, koima kamu kit pon ahi. Chutia lungdong tah a ka um lai a chun ka gari ahung kistart gin kahin ja kit tan ahi. Kei jong tija le lungdong tah a gucha khat toh ham tin, ong hom kah a kon a chun ka gari akistart ginna lang chu kaven ahile, driver seat na mi khat thim letlutna ana tou chu kahin mu tan ahi. Kei jong koi ham tia hetdoh tei ding kagon kave kave in ahile, agamlat thim toh, athim letlut toh koi hi kahedoh jou tapon ahi. Hitia kavet jing lai chun kamitmu tah in ahung mang tan ahi. Chuphat in kei jong kati aja val behseh in kanung chon leuvin ahi. Hitia tija tah a ka um jing lai chun ka gari kot kihon gin chu kahin ja kit tan ahi. Chuin kei jong avang kah a kon chun kave kit in ahile, ka gari kot chu mi khat in ahin hong in, gari sunga kon a chun mi khat ma ahung potdoh in, hiche hi mi teni chu akitho lhon in, gari back seat na pasal mi khat thilong chu ahin domdoh lhon tan ahi. Chuin kei jong phatah in kaven ahile, hiche pasal pa chu atahsa, aluchang chu akiha suhkhah lheh jeng in, vet thei lah thei san jong ahipon, aluchang chu atel deh jeng tan ahi. Chuin amanin jong adom lhon in mun thim lah khat aphah lhon phat in amang tauvin ahi. Ahung sohdoh na ding lang chu ken kave kave jeng in, hinlah ahung sohdoh mong mong tapouvin ahi. Kei jong ong vang kah a kon chun kamit katol lele in, hoilai um diu ham tin kahol lele tan ahi. Hitia kahol lele jing lai chun photlot chang louvin kamai koh lai tah chun amai tel deh dun, amai gu kidoh pum in, mitsal tengtung in eina ve tan ahi. Chuphat in kei jong kakingval in kanung toi in ahile, kanunga thil kikoi ho chu kasulhan ahile, achuh lenglung tan ahi. Chuin kanu le kapa jong kei kom lang jon in ahung lhai phei lhonin, "Ina ti ham boi?" tin asapto thun in del phei lhon tan ahi. Kei jong katijat ho chu kasel gu in kanu le kapa kom in, "He nu, ima ahi hi. Jucha khat tha di katia kadel lele na a, thil ho kahin sukha a, hung kile lha ahile nung khah doh hon ahi bou e," tin kasei tan ahi. Hitia kasei phat chun kanu le kapa chun, "O, keini chun la ipi bep sei ham," katin kalunggim ban lhonin, "Kimut tang, tuchan gei ipi nabol ham?" tin asei in kanun chun, chuphat in kei jong, "Ole la he nu, kei mut ding ta chu," katin, kanu le kapa jong eimut na lang lhonin kile kit lhon tan ahi. Kei jong itih tah le ipi kiti in i ahung ging dem tin tijat tah in ka imu in ahile, hiti chun kahet lou kah in kana imu lhu tan ahi. Kanu in eihin kou khang in, "Mo, itih le tuchan chan hi imut ngai ham?" tin ahin sei in ahi. Chuin kei jong kahung thodoh ding ta chu katin kathoudoh in pung chu kaga ven ahile pung 10 ana lha tan ahi. Chuin kanun phun pum in, "Tulai thusoh ho jong hi thungei thupha la umlou, ivet le thina manna jeng jeng," atin aphun in ahi. Chuin kei jong, "He nu, ipi thu um tam?" tin kadong in ahile, "Ipi thu ding ham, mi khat jan hi gari accident in athi ati thu chu," katin, atin ahin sei in ahi. Chuin kei jong alim chu kaven ahile, jan hi kaloipa toh keinin hospital a kana thah lhon pa chu ahi chu kahin he tan ahi. Chuin WhatsApp kaga hong in ahile, WhatsApp ma jong chun hichepa thina thu ho le accident dan thu ho chu ahung kipost sau sau in ahi. Chuin kanu le kapa kom in jan hi kathilto dan hon le jan a kathilto dan ho sese chu kaseipeh in ahile, amani jong alungdong lheh lhonin, atija lheh lhonin ahi. Chuin kaloipa jong call kabol in thil umdan ho chu kaseipeh in ahile, kaloipa nu hitin ahin sei in ahi. "Bai, kei jong jan lha chu kamang seh in tin, ka imut thei lou hi, hitia chu kahah khovah jeng tai," tin ahin sei in ahi. Hiche kalsei vang chu imacha katoh kit tapon ahi. Thusim akichai tai, thusim apatna apat achaina gei nen ngai jeh in nachunga kipa thu kahin sei in, chule nei tosot vetsah nan subscribe nin bolpeh in ti hi kataona ahi. Nangho koma subscribe kithum tilou bol thei kanei pon, hijeh chun subscribe nin bolpeh in nei kithopi vetsah nan tia kahung tao ahi. Thusim aban teng kimuto kit taute. Bye bye.